Resurrection Sunday alam itum malomso chehek pen chethan nang sinang. Christ aphan mate Jisu aphan kekroi arat mate Christian atum lake kethenei arni lo. Mate Jisu thidet pen, bohomta arni thidet pen, puthot nithom arni kethurthu, bangso arni aphan kekroi pen ajok si talon ponlo mate ardi piponsi, labangso arni aphan kethe arni puhok ponlo. Dak Bible along pen iphan nangkethan lake, halabangso arni irui angbong kechengsi arni, bangkethom arlosomar atum tepit mate there along damlo. Kenem prujin ajangthu kevi damji aphan alangtum damlo, setame hadak kedam un ahut alangtum kosonsi thekdam long ma pulo tangte, alanglitum tepit ingkudang mate chingpu-ak mate arlong chingpudang asonsi theklonglo. Lapen alanglitum labangso arlong chingpudang theklong pen mamat alangtum Jisu aphan kepondetlo ma pusi lahin lahin charjulo, lapen chipuhorlo. Lapen ke haladak along inut amonit ingnilun alanglitum theklonglo. Ar-e anat choi kelok kling, achoi ke chipindeng pen labangso amonit aphan alangtum theklonglo. Lapen bangso amonit laso arlosomar atum aphan lasonsi pulo, pherere, ne chinilo, nangtum komat aphansi kiri ma? Hala thengparpan athak kithi Nazareth a-Jisu aphansi nangtum kirilo. Ne chinilo, alangli ke ladak avetanglo, alangli ke ladak pen thur-et tanglo. Nangtum hala Jisu aphan kepip, di kapa-i adim nangtum langdamtha pusi alangli pen pudunlo. Si pini bangso arni aphan kekroi pen ajoksi Christian atum ke bangso arni aphan pathelo. Lasi bangso arni si kesang arni mate Jisu kethur pinak apotsi bom kuru arni si Christian do-an atum akam do-an pen tame chi-osi bangso arni sangsi alangphan ru archu lapusonsi kangthir arni pu enponlo. Isi Jisu kethur lake isi Arnam ajakong thepik pu angthek pen tame itum ladak theklonglo. Labangso akam kapachunji aphan ke, labangso akam ke thepiklang, un-edetji bo pu kipudam athai ave. Monit atum ke iphoi thilo putangte kethur kajakong pen kethurthu pu ave. Setame Jisu Christ iphong thilo, setame thiverve si alang nithom kechok arni nangthurthulo. Lapuson ke monit atum klem un-e, ajakong ave. Pen kethur lake kadokave pirthe amonit atum aphan kejut un-e kai pen kai kerengver achethe kipiji aphansi Jisu nangthi lapen nangthurpi thutanglo. Lasi ilitum kithi aphan phere nangne. Athema e-ok kithi lake kejutsi kalila. Itum thivek nangji. Jisu aphan kekroi atum an thi sitame Arnam alongsi doji. Jisu kethur lake Jisu henlo, Khristo lo, kereng-et Arnam lo, Arnam asopo lo pu angthek lo. Lapen ke non ke Jisu mate Arnam itum along kaike sitame do. Itum arnivang kereng achethe along alanglisi ilitum aphan ejadunverlo. Itum kedam nangji atovar, lapu henlo dam nangji, lake hingno klemri pu an tame alangli pensi arnivang itum kereng kai chethe along itum aphan nangjat. Ne nangtum along labangso pirthe kejut an ta nangdodunverji pusi bangso ahut Jisu Christ ari sangho atum aphan kechak tekang. Alangli thurdet pen sining angsong chedamde aphrang tame ne nangtum along nangdodunverji. Jisu kethur lake mo arnisi itum do-an tame, itum thi sitame thurthusi Jisu Christ along itum dodun longji pu itum aphan ning kethe ipilo. Lapen ke Jisu kethur pen ajok mo arnisi Jisu puthot pirthe along kapaklang angdengpi 22 angdengso 20 along Jisu methang mamatsi pulo. Jisu pulo, ahoklo, neli vang naprangpo. Halabangso ahut, Jisu pirthe along kevang un ahut, inghun niphar an kevang ahut, ke-ongpi amonit atum alangli kevang theklongji. So halaso kevang ahut, monit do-an aphan tame methang methang akam pen apot ingsai, kangsaiji aphansi alangli vangji. Matthew angdengpi 25, 32 angdengso along neli porhila. Lapen kadokave arat atum aphan alangli ingnu pangrumpetji lapen beresak kevi abang le bi lapen beresak ahor aphan kepaprek asonthotsi alangli ta inut pen anut kaprek aphan paprekji. Hala ahut pirthe amonit atum aphan alangli kangjinso aphan le kevang kalilo. Bonta me komatsi kopi akam keklem ma, keklem akam pen apotsi monit atum aphan kangsaisi alangli vangji. Ansi kethitang atum an thedung lapen bihek amonit ta recho anghoi angno arjap ronglo. Hala atum aphan neli theklonglo, buhi heihei purlo, lapen akaprek abuhi ta thur purpetlo, lake chethe abuhilo. Amethang methang keklemtang akam an labangso abuhi heihei along tokpetlo, lapen ketok asonthotsi kethitang atum aphan ingsaidetlo. Mo arnisi Jisu vangthuji aphan kekroi atum an aphan halabangso kekroi kevang un ahut alangli chepondetji. Hini Peter angdengpi 3 angdengso 10 along. Bonta kanghu kevang ason thakthaksi Hemphu arni vangji. Komantu tong vangji ne, alangli ke kanghu asonsi vangji. Madu sitame kanghu kevangji, anerlo vangji, ajo vangji, aner kangsam vangji, ajo achitimsi vangji pu. Madu tame kanghu kevangji apor chinine. Lason thakthaksi Hemphu Jisu kevangthuji arni majok ta chini abang ave lapen chini un-e. Ke lake itum bap pen plengset apotsi itum thivek nangji. Itum thithe pulo tangte chokche, itum a-ok pen achethe che-ovek nangji. Bonta me mo arnisi alangphan kekroi atum an ke thurthusi Arnam aphan kepon adim itum dodun longji. Mo arnisi ilitum nang lapen ne tame itum achethe lapen itum a-ok chebahak vek nangji, mate itum thivekji. Athe itum a-ok lake pap pensi plengset. Hiji meme Arnam itum abang arpum aphan aning dokde tanglo. Lasi monit atum thivek nangji. Lapen ke thiveksi i-ok aphan itum chibitekangji. Bonta me mo arnisi alangliphan kekroi atum an ke thurthuji. Lapen kethur lake itum aphan kai pen kai kejut un-e pin, kevir un-e pin achethe itum aphan kepiji aphanlo. Jisu pulo, nehenlo tovar ahok lapen chethe pusi John angdengpi 14 angdengso 6 along alangli pulo. Te Jisu kethur along nangli mo arnisi thurdun longji ma? Jisu kevang ilitum chipu thekthe. Ajo tong vangpone, anerlo tong vangpone, adap tong vangpone, anerlo chitim tong vangpone, mate ajo emek kejang ahut tong alangli vangpone, itum pu thekthe. Jisu kevangji arni nangli chonghong dingsi dolo ma?